Ben peni ma u swe, o ben bala ye. O ben bala ye, o ben bala ye. O ben bala, o ben bala, o ben bala. Kon fu a gei na o, o ben bala ye. O ben bala, o ben bala, o ben bala. O ben bala, o ben bala. Basi a kingo, o ben bala ye. A wolufo, o ben bala ye. Basi o kaniba, o ben bala ye. Tata Jani wala, o ben bala ye. O ben bala ye, o ben bala ye. O ben bala, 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 o. Ben peni ma u so, o ben bala ye. Jaki Falumu, o ben bala ba. A ini 2011, ne en anga a man Gaso Mato dya go a siibi kondee, a go a den okun fu a Dyei Nengee. A dda tyai a wooko fanafu 1966, baka di gaaman Kontu Fedilanti, a Kontu Felanti enke fa ala sama sabi en, be go a siibi kondee. Da fanafu 1966 te anga 2011, da Dda Gason tyai a wooko fu gaaman 45 yali. Baka di den puu baaka booko de fu Dda Gason Mato dya, da a ini 2015 ne den Okanisi poti wan nyun gaaman. Dati na a dda den kai Dda Bono Felanti. Ma sama na a sama den kai Bono Felanti? A ini a felem ya, da mi wani gi wan pikinso toli fu soi sama na a sama, ná a gaaman, ma a libisama Bono Felanti. Da u o go pikinso a ini a geschiedenis, ná dipi, ma pikinso fu u kan sabi sama na en. A libisama Bono Felanti na fu Otoolo, baaka be Otoolo. A mma den kai Masaume fu Otoo. Da a mma de libi anga wan dda na Moitaki den kai Dda Kodya, Dda Aliki. Da den meke a dda den kai Dda Insa Kanape, anga a mma den kai Ma Denisi. Da a mma den kai Ma Denisi libi anga a dda fu Moitaki Misidyantu, den kai Dda Yangaman. Da den meke Dda Kontu Fedilanti, den meke Dda Koiti, den meke Ma Abedini, den meke Ma Adiami, den meke Ma Alikantone, den meke Ma Usaiya, den meke Dda Asenfu, anga a mma den kai Ma Ameedan Moisi. Di a dda den kai Dda Pai a Mato dya be go a siibi kondee tu, di be de gaaman, da na Dda Kontu Fedilanti go ne en peesi enke gaaman. Baka di Dda Kontu Fedilanti á kon de moo, ne na Dda Gason. Da den mma di mi kai gi wi, den pikin fu a mma di we si ya, Ma Denisi, anga a dda den kai Dda Yangaman, da a mma den kai Ma Ameedan Moisi. Da a mma de libi anga a Misidya dda fu Puketi Wawataa baa, Dda Kwasiba, ne den meke Dda Bono Felanti. Da kin fu wi, fu Dda Bono anga mi, na Puketi Misidyan Wawataa baa. Saide? A dda di meke Dda Bono, Dda Kwasiba, da na a mma ya den kai Maduliya, ne meke Dda Kwasiba. A Maduliya ya libi anga a dda den kai Dda Pikin Daada, Dda Ugisi, fu Moitaki fu Misidyan. Di waka a Dda Kwasiba baka, na a mma den kai Ma Ayeeba. A Ma Ayeeba, a dati meke mi dda. Ma a moo gaan kiin fu wi na Moi Taki, Misidyan. Bika Da Ogisi Daada di meke Dakwasiba anga Maayeba na fu Moi Taki. A dei di Da Insa Kanape o lasi libi, na a dei de den meke Dabono Adiitabiki, en mma meke Adiitabiki. Ne di a meke Adiitabiki kaba, te di a abi 3 mun, a mma wasi koo wataa, ne den foloisi kon a Puketi. Da na Puketi na ape Dabono kiya. Na u sama ya na Puketi pikin, na Puketi pikin we, na a sani de mi e taki taki fu Puketi sani a ini den mu akisi. Eeye. Diitabiki a bigi bigi i go ape. Eeye, gaangaan, mi á kiya Diitabiki, gaangaan go de. Eeye. En fa a o fende a nen Bono, da na wan tiyu fi en, Dabono, fu Maduliya gaan baala Daageina pikin. Di mma, di den meke mi. Iya. Ma mi be fini. Eeye. Mi be fini, mi be nyoni. 10 yuu, da Dabono seefi nyoni 10 yuu. Ee. Ne den, we no, ne den taki da a nyoni enke Baa Bono. Eeye. A te Maduliya e pee gi mi, da ai pee taki a nyoni enke Baa Bono. Eeye. So a so a nen kon fika gi mi. Eeye. Na te di a kon abi wantu yali, enke u taki gaanman pikin kaba, a den ten fu kaba fu 1959, kon miti 1960, da ne fosi a o go a Diitabiki go tan. Dati wani taki, en tiyu, en mma gaan baala, gaanman Akontu Felanti. Da ne en kon taki anga a dda fu Dabono, Dakwasiba. Fu Dakwasiba sa gi en a pikin fu kon tan anga en fu e yeepi en. Da a ini a gwenti fu a busikondee fu a gaanman wooko, da di i si a gaanman di de be sende teke ofu kai wan sisa pikin fi en fu kon tan ne en se fu e yeepi en, da i kan sabi kaba taki na leli ai leli a wooko. Sondee fu a taigi en taki i o toon gaanman, ma ai leli a wooko fu sabi. Dagason seefi di be de gaanman, a ten di en tiyu be de gaanman, Dapai Amatodia, da Dagason ná a Diitabiki a kweki. Ná ape a meke tu, Dagason meke ne en dda kondee, a Moi Taki, na anda a kweki. Te a yuu doo en mma kon libi anga wan man a Mainsi, den kweki en a Mainsi, na Moi Taki anga Mainsi a kon sabi. Te a be e kon a Diitabiki, a leti enke na feendi sama kondee ai kon. Na te di en tii go gaanman, Da Amatodia, ne en Da Amatodia sende teke en fu a kon tan anga en fu e yeepi en. Da na so den sani e waka. A yeepi di a kon e yeepi en de, na leli ai leli a wooko fu te a yuu o doo. En te di a yuu doo tu, baka di Da Kontu Felanti go a siibi kondee, ne Dagason go na a wooko. Na so tu Da Kontu kon taki anga en swagi Dakwasiba fu a dda sa gi en a pikin Bono fu kon tan anga en fu e yeepi en anga sani. Da na so Da Bono kon tan a Diitabiki. Di Da Bono kon enke pikin yonkuman a Diitabiki, a dda sende teke en, Da Kontu sende teke en, da na a fositen gaanman osu disi ya so. Da na ape gaanman be e sidon, na ape gaanman be e holi taki. Da te wan taki be kon a gaanman Kontu Felanti, da ai sende kai Baa Bono, da ai sende kai en taki, biya, kon teke a wan sani ya so gi mi, kon teke wan sani ya gi mi. Da te Baa Bono go, da ai meke a sidon ape. A sani di a be sende en fu a kon teke gi en, a nái meke a go teke en gi en, a sidon. Dati na wan koni fasi a dda e kai en kon poti sidon fu yee fa a anga a sama o taki, fa a o taki, en fa den taki e go. Da na so a Baa Bono de tu, enke pikin yonkuman, a gaanman fitoow en tiyu, da a nái teke den taki di ai yee de go taki a ganda. Bika na luku a gaanman e luku efu san di ai leli yu, efu i e teke. Dus na so Baa Bono leli a wooko pikin pikin. So, da wo fika en ya so fosi. A ini deel 2, da u sa go moo faawe.